Lero panyanso voice box amayi wena akulankhula kuza mtundu wa Malawi kuti sizoona kuti dziko laling'ono ngati dziko la Malawi tizikhala ndi ma presidential candidate okwanira 18 kuti anthu amene wawa akulimba mtima ndi chani. Ndi mulankhulo amayi amene akuti ayi musadabwa Malawi anthu watu akulimba mtima chifukwa chakuti patsogolo pa dziko lino palibepo utsogoleri. Pachifukwa panali utsogoleri wamphamvu, utsogoleri okwanitsa malonjezano bweza anthu onsewa akumachita mantha kuti apikisane ngati president. Tiyeni limodzi pano panyanso voice box ndipo amayi amenewa akulankhula motani ndipo akamaliza timati musango itoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano panyanso voice box. Mawa bwino tabweranso lero pa 17 Julayi tabweranso wa Malawi kuti timvetsetsane tithandizane tikambirane ziwiri zitatu. Nkhani ili pano si nkhani yodabwitsa, nkhani ili pano ndi ya dziko lathu la Malawi. Dzulo pa radio pena ndi pena ma newspaper munali nkhani yokhudza ma presidential candidate amene tili nawo kuti zikudabwitsa ulendo uno tili ndi ma presidential candidate ambiri chifukwa chani. Nkhani imene tingakambe apa siyozengereza yayi, tisavutikenso kufunsa kuti chifukwa chani yayi. Yankho lilipo lokhazikika kunena kuti ngakhale pakhomo pa banja family amayi abambo ndi ana awo, abambo abereka anawo koma kukacha ndi kukachaso kukamwa zosamala family ayi. Amayi ndiye kumaganyu kachapitsa kutani makomo mwa anthu ana pakhomo pamene paja samakulira onse nyumba imodzi, anaja amabalalikana. Mundimvetsa Malawi, anaja amakapezeka wina ndi street vendor, wina nsikana wakalowa ntchito ya nyumba, wina chifukwa chani? Utsogoleri pakhomopo palibe utsogoleri. So ine ndikudabwa kuti anthu tikudabwa chani? Tisamadabwe, osamadabwa chule m'madzi muli mwake Amalawi. Ichi ndi chimodzi mwa chizindikiro chakupusa kwa utsogoleri wa ulendo uno. 2019 chani kunali ma presidential candidate kandi 7 kandi 6. Mwandimve? Imene ija kunali kungopanga exercise maufulu anthu kuti kodi zimatheka, kodi tingathe. Koma sizinali zinthu zoti wina akamapangira kupsya mtima. Let's be honest. This time around aliyense akuzigunda pa mtima kuti koma chakwera zimene akupanga chilazaro amene zimene akupanga zimwina ineyo nditapula ni muchonse Lazaro. Chifukwa mukuona lerolo ma presidential candidate ali paliponse. Even ineyo wina akatandipatsa 10 million ndikhoza kukayima as a presidential candidate. Chifukwa chani? Tikumva kupweteka ndi uchitsiru umene uli lero. Boma mmalo moti ayendetse chakwera watenga boma jakupasa Chimwendo banda. As a result Chimwendo anabadwa ndi moyo wokupha, nimene anabadwira muja nimene alili amaonekera muja anabadwa ndi moyo wokupha. Amene ni munthu oyipa, kuyipa nkhope ndi mtima omwe kuti Mulungu samalakwitsa. Amadziwa kuti ichi mmene ndachiwomberamo chikhaso ndi mtima oyipa. Ndi chifukwa chakele Chimwendo akuyendetsa dziko likoma mwankhanza mokupha mozunza. Taona nimene ayenda milandu dzulo ku court. Zochititsa manyazi zosembeze kumachitika ku chipani cholamula koma zikuchitika. Ndelero Amalawi tikudabwa ta chifukwa chani ma presidential candidate achuluka chonchi from 7 to 18. Dabwa as much. Chifukwa cha kupusa kwa utsogoleri umene uli lero. Utsogoleri wale tilibe utsogoleri. Ndipo ndimamva chisoni tikamakumbuka tsime tinakamvotea chakwera kuti ndali tsiku lopweteka kwambiri. Munthu onse wamtendere, munthu onse amika. Munthu amene ife timapusitsika kumene timwina ndi mbusa achita zinthu zosiyana, lero wabweretsa dziko la Malawi mavuto kwa mavuto. Ndiye tikamadabwa kunena kuti chifukwa chani ma presidential achuluka. Yankho lilipo lokhazika ndipo lachidziwikire ndipo silovuta kuliganizira. Lilipo utsogoleri tilibe. Ndiye wina aliyense akungwerekeza kuti mwina kapena ine ndithoka isera, mwina kapena ine ndithoka achotsawa ndipange zina zachilendo. Ndi zimene zikuchitika tikuzionazi. Nkomwe tikamakhala ifeyo timanena kuti mdziko muno tili ndi president kunena chakwera. Mulibe muno amwa ndithu tikanayi ngoyenera kukambirana masiku awiri atsalawa. Uyu angokhala padera. Titatengako mwina
boma logwirizira limalizitse WhatsApp chifukwa akulu andi afika pena pake pa 0 pa 10 zimene zamveka lerozi kunena kuti dzulo anaita na azibusa ena opepera ndiponso awachita bwino kwa kunthako azibusa opepera awapasapasa ma 50,000 kumeja nkuyaba kwati bula boma la mtundu wanji limene boma la mtundu wanji limene ya Malawi taganizani munthu awaitana ndithu anthu bwino anyama apolisi amene amenya anachokera kuti sanyamata omwe ajazi kwanje tikamanena kuti anyamata azikwanjewa akumatumidwa ndi MCP lero mwaonatu akamenyera anthu ku State House komweko apapa tinganene kuti anasochera anyamata azikwanje nkumene amakhala ku State House nkumene amakhala nkumene amenyera anthu aja ndiye ndimafuna ndinene pano kuti iyi si nkhani yoti tizifunsana kunena kuti chifukwa chani anthu akuchuluka chifukwa cha kupepera kupusa kwa boma limene lilipo lero nchifukwa kukupezeka makandidate ma presidential candidate alipo ambiri nkhani ndimeneyo palibe simene tingayankhe ndichimenecho chifukwa chake. Nkhani yachiwiri ndiyonena kuti dzulo timayankhula nkhani ya Anabelo Ntalimanja kunena kuti zimene akupangazi sizikuchita bwino tufuna auditing ikachitike komanso tikudabwa kuti chifukwa chani akunena kuti munthu aliyense akavotera pamalo pamene amakhala. Nkhani imene tikuyipitirizabe kunena kuti nkhani imene iyi ndi trick yayikulu imene anthu amene akonza yonena kuti akapangapanga zawozo ndipo amatuka nkhani yoti ya asilikali amavota day before sakavota asilikali akavotetsa nyamata awazi kwanjaja nchifanya kakukaniza kunena kuti anthu asakalo mathematics chifanya zimenezo afuna akavotetsa nyamata ali kuntakatakaja akavotetsa nyamata azikwanjaja akaneno chakwera wina nda nyamata amenacha no way sizitheka ku Malawi. Anabelo Ntalimanja sizitheka tikubwerezatu musaona ngati tife tikucheza tikubwereza nkhani imene sizitheka apapa tikungopemphera tafinya makolola anthu kupemphera kunena kuti majaji mulungu awayendere milandu imene ili ku court iweruzidwe mwachilungamo iyende mwamtendere ndi zimene tikudikira ndipo timadalira majaji athu Malawi muno makoti athu timadalira ndinuyo MCP amene mufuna tisokonezera makoti athu mmene munasokonezera 2020 ndinuyo MCP munasokoneza chifukwa nthawi panalibe chifukwa chimene chinabwera 50+1 chisankho chija aliyense anavota payekha panalibe chifukwa chokaphatikizana anthu kuphatikizana kunabwera 50+1 chifukwa cha wrong judgment imene inachitika nthawi imeneja. I'm sure kuti panopa aona kuti izi ndi nkhandwe yawasiya anthu izi ndi nkhandwe ndipo ulendo uno ife tikukhulupirira majaji athu ndipo tikuwalemekeza kwambiri pa ntchito yopambana imene amagwira kupatula majaji 5 aja majaji 5 aja shame on you mulungu inuyo akakulangani fanda amene mwabwetsa chipwirikiti Malawi muno ife achina kasamba ife achina chilima ndiye kupitira mpaka na leroyi munayambisa ndinuyo kukanakhala achina chilima sana phatirizana ndi achina chakwera kuifa imene kunalibe kuphatikizana kumene kuja kunabwera ife cha 50+1 it was a long decision simunaine panga zimezi sizinaine ukhajo nchijani koma chifukwa chanena kuti anthu anakukonderani chifukwa cha ndalama zimmapasidwa anthu amaona ngati kuti mukupanga zinthu zanze not knowing kuti mukuliononga dziko la Malawi. You can see today where we are. Ndiye ndimafuna ndikukumbuseni Anabelo Ntalimanja kuli mayi Anastasia Sosa alipobe ngati zikukulakani zakukuliani tapitani kwa mayi Anastasia Sosa mkaje seek advice akuthandizeni. Kuli Chief Kachali is it just Richard andani amene mwasinthana nawowa mupite kumeja mukafunsira akulu munakwanitsa bwanji nthawi ya nkhondo ngati manager akakuuzeni chinsinsi chawo musatenge for granted Malawi ngati ndiopusa no izizi zatikwana musatipangise ife tizisowa tulo chifukwa chokuganiza nini who are you after all musatisoyese mtenderei. Nkhani imene ndikunena pano ndionena kuti utsogoleri tilibe utsogoleri ku Malawi tilibe ndichifukwa chake lero mpaka na ma presidential candidate 18 achani dziko lake liti anthu 21 million inuyo ngakhale inuyo a Malawi anthu 21 million angakakhani ma candidate 18 olembetsa kukakhala 7.3 million what's that toka Malawi iso na feso toka achina manganya ati maina ake ndi aja oti kutchulira mwana kulira atsogolera ake soyipa ndi mitima yomwe ndi nkhope zomwe achina manganya mungakhale ma presidential candidate ena aja kuti ndani shame on you anthu inuyo mukutimvetsa kupweteka Malawi mufuna chani kwenikweni
ndendiziya munakaona ukatoto mmene kunalira amanganya zimene ndi zizindikiro zonena kuti you are not qualified to be a president. Musatitopetse ifeyi, musatitopetse amaji siyeni dziko lindi lathu silani nokha anthu andale inuyo achakwera kumene muliko mukhale phee mulowe kuchipinda kwanu muloweko nokha musakhaleko nditi tchadi wanu chisiru chanu chimangokupusisani muzifunse kuti koma ndizoona anthu 7.3 million ma presidential candidate 18 oloresho yake zikakhala yotani ndetu munamizana kuti tikadzavota koyamba kachiwiri tidzatenga palibetu candidate amene mungadzamtenge chifukwa chonena kuti kaya muli pa namba 2 kaya pa namba 5 ndi akakuvota ninu kuwina simukuwina ulendo uno apa Babylon wagwa nkhani yaketu ndimeneyoyo.